Il était une fois, dans une contrée lointaine, très lointaine, un roi qui venait de perdre sa Dulcinée. Même la princesse, la fille la plus rayonnante du royaume, ne pouvait consoler la tristesse inconsolable de son père. Mais un beau jour, le roi s'écria. Que l'on organise un tournoi. Le vainqueur épousera ma fille. La nouvelle se répandit rapidement dans tout le royaume grâce à un très bon système d'héros. Même dans les régions les plus reculées. Oh, ma belle que vous êtes. Belle. Mon prince, vous savez que notre union est impossible, vous êtes... Je suis blanc, voilà ce que je suis. Et je peux bien être croquant si je le veux. Ouh. Malgré les apparences, la vie de ce jeune homme était sur le point de basculer. Car soudainement... L'endive est un légume idiot. Il n'a pas de tête, on ne la coupe pas. Ah, contrairement aux asperges. Oh, douce reine des potagers. Non, l'endive devait être traitée comme tous ces pseudo-chevaliers qui accourent au château et qui tentent de gagner ce pseudo-tournoi et de marier la princesse. Tous des cocos. Dans le bonheur et dans les petites choses. Un bon potage, une soupe de poisson. Compris, Marcelino? Michelin, j'ai attendu toute ma vie une occasion pareille. Imagine l'ascension sociale. Ce n'est pas comme ça que tu vas perfectionner la dorure de ton gratin. Michelin, il me faut y aller. Je suis prêt. L'es-tu? Malheureusement, dans notre monde, ces navettes seront de grande utilité. Tiens. Merci. Adieu, Michelin. Je t'aime. Servir. Je suis... Juan del Giblou. Tes pâtes. Les bandits des grands chemins. Ouais. Qu'avons-nous là? Une biche effrayée par ma grandeur. Vous demeurez pétrifié par la pertinence de mes pleines paroles et pantomimes. Belle allitération, messire. Ne crains pas mon vocabulaire, mais plutôt cette dague, diable déterminé, digne des... dossiers des chaises. Oh non, pas les dossiers de chaises. Donne-moi ta... Ah!
Je n'ai pas le temps pour un dessert. On pourrait faire la route ensemble. Porte mon sac. Excuse-moi. Cher compagnon, comment te nomme-t-on? Boris. Oh! Et moi, c'est Marcelino. Ça te dérange si je t'appelle Bobo? Oui. Tu sais, les bandits, j'aurais pu les maîtriser facile, hein. Tu m'as volé tout le plaisir. Ça sent le décor. Halte là! Là? Non, là. Qui êtes-vous? Je m'appelle Marcelino, et voici Boris. Oh! J'ai juré que jamais je ne laisserai passer quelqu'un sur mon pont qui se nomme Marcelino ou Boris! À moins qu'il ne soit chevalier. Mais je suis chevalier. Enfin, apprenti chevalier. Ah, quel amateur! Un apprenti chevalier sans apprenti cheval? Oh, faut que je le dise à Arthur! Je suis un guerrier redoutable! Je viens tout juste de poutrer toute une bande de malandrins à moi tous. À moi presque tout seul. Faites vos prières. Je vous défie en duel singulier à deux. Je vais vous défoncer. Un véritable chevalier ne peut refuser une demande de duel singulier à deux. Vous insinuez que je ne suis pas un véritable chevalier? Aux armes, cutéreux. Alors, c'est qui le chevalier, hein? Un homme en place sans mérite est un géant en habit de nain. Proverbe chinois. Marcelino et Boris continuèrent leur route encore de nombreux jours. De peur de vous ennuyer, je vous épargnerai la rencontre avec les centaures, la chasse au dragon blanc aux yeux bleus, ou comment Boris écrasa une armée de 100 hommes pendant que Marcelino préparait sa fameuse tapenade aux œufs de caille. Arrivé devant une rivière, une magnifique vue les attendait. Salut les filles. Belle journée pour une baignade, non? Oh, brave vagabond. Malheur sur cette rivière par un sortilège très puissant. Seule une bonne réponse à notre énigme vous permettra de la traverser. Elle nous délivrera du maléfice qui nous attache à ce lieu. Bobo! Bobo! Oh, brave aventurier! Plus de Bobo, c'est la mort. Maintenant, délivrez-nous et répondez correctement. Mon premier est un cycle temporel. Mon deuxième est dit, même dans l'énoncé. Mon dernier est le bruit du vent. Je suis un grand chevalier. Oh, oui.